Kamusta ka na, Gucci? Lily Salo. Follow back. Okay, I follow you back. Hi, Dre. Izal, hello. Izal, ka. Oh, Gina. Julius. Sino si Julius? Salman, hello. Hoy, Maunoy, be. Hoy, yung 100 ko. Ayan. Thank you. Nagbigay talaga. Nag-recharge ka pa? Nag-recharge ka, gago. Nakakaya. Joke lang yun, baliw. Gago ka talaga. Tatawa ako. Baliw ka talaga. Ay, Gucci. Beba, magkano na-recharge mo? Be, magkano na-recharge mo, be? Sasabihin niyo, 100 lang. Para 100 lang mahingi ko. Ugali mo talaga. JP, hello. Para 100 lang mahingi ko, di ba, be? Hi, JP. I'm Ron. Hello. Balik. Grabe ka talaga, no. Balik na daw siya sa work. Yung ina mo. Alisan na ako, gago. Mag-aano na ako. Mag-pa-end na din ako, guys. Ano na lang, 8 minutes. Mag-end na ako 8 minutes. Tevi. SB, hello. AA, hello. Hoy, Gucci. Be, Gucci. May 100 ka. Umalis din. Tama na naman manonog sa akin. Inalisan ako. Hi, David. Dose, hello. Hi, Be, Dose, may 100 ka dyan. Eme lang. Eme lang yun ah. Pero si Sir Ken pala. Si Sir Ken pala. Sir Ken, may 100 ka dyan. Hi, Kevin. Paldo. May wala nga eh. Hi, Fibonacci.
Hello, mag-e-end na ako guys. Mamaya ulit Thank you. Thank you from Iraq. Hey, you have 100. Can you drop it to me? 100. Jasem, hello. Be, wala na. Inalisan niya na ako. Diren, hello. Hi, Diren. Oh, hi, Tom Cruise. Pa-end na ako, guys. Joker, hello. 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 I need that classic. Pop off when she get mad at me. I like the mothers. Ronald, hello. Gucci, inalisan mo ako ah. Inalisan mo ako ah. Hi, Raj. Ay, nagtatrabaho ka ba? Ano daw, nasa work? Eh, paano kayo nakakapag-cellphone? VIP, hello. Zay, hello. Hi, Zay. Gucci. You look great. Thank you. Hi, Tufan. RZ, hello. Pa-end na din ako. Mag-e-end na ako. Boss, hello. Sheriff, hello. Sino to? Sheriff? Sabi ko Sheriff. Sheriff, hello. I need another classy. Minkan, hello. Gucci be, kiss me lang. Charot. Hi, Prince. Bye-bye. Mag-end na ako, guys. Thank you so much. 3 minutes pa pala. 3 minutes. Di pa nanganganak yung pusa ko. Wait lang, be. 3 minutes pa. Connor, hello. Oh, da, da. Hi, JR. Raj, hello. Oh, da, JJ. Hirotaka, hello.
Hi, Deb. Mark, hello. Zal, hello. Hi, Amran. Bye, guys. Mag-end na ako. Ang ina, 1 minute pa. 1 minute pa. Leche. Hi, Nguyen. Yan na, guys. Mag-end na talaga ako. Thank you. Later ulit. Babalik ako mga 1. Magla-live ako 1. Puyatan tayo dito, guys. Bye! Bye, bye, bye! Guys. Soon, hello. Hi, Avi. Happy for you. Hello. Roar, hello. Hi, happy for you. Hello. Tony, hello. JC, hello. Hi, Sir Ken. Sir Ken, nagla-live ako, baka mawala ng wifi. Buti nakapagpa-oras na ako. Number 1, hello, Nazeroy. Hello. May malakas kasi na bagyo, baka mawala ng wifi. Lira. Signal number 3 pa naman. Kaya umumeli pa rin na ako dito. SMT, hello. Hi, Lin lang. May mawalan na ako. Buti nakapagpa-oras na ako. Hi, Dot. Ano na ako 20 hours na agad. Tapos 9 days. Oh, ilan na lang agad kulang ko. Hi, Fer. Kenny, hello. Hi, Lin lang. Gusto ko na mag-live ka na kasi, sir. Jan, hello. Try mo mag-live ka na ulit. Ang baba pa ng araw. Jiban, hello. Sayang 24. O, akin na lang. Kung ayaw mo. Magkano din yun? 1,000 plus. Boss love, hello. 1,000 plus din yun, di ba, sir? Akin na lang kung ayaw mo. Akin na lang. Hello. Good morning. Ilan days na lang agad kulang ko kasi wala akong palya eh. Yung, hi Lutfi. Sana. Advance na ako Bakit? Nasaan na naman siya? Hi ID number. Ay, nag-live siya isang beses nakita ko. Unknown, hello. Kasi hindi na nasundan. Hindi na nasundan. Nag-live siya isang beses. Skip, hello. Hi, Skip. Hi, Glance. Jason, hello. Isang beses lang siya nag-live. Hindi na nasundan. Share niya pa yung live. Kailan ba papasok yung bagyo, Sir Ken? Di ko alam, hintay niya daw magkabago siyang cellphone eh.
Magla-live na ako, no? Blackheart, hello. Maaga talaga ako naligo. Kakauwi lang namin ng alas 4. Tapos naligo agad ako pagising ko. Hi, Harry. Ang ina ng mga to, wala nagda-drop. Soon, hello. Hi, Andrea. Baka mga tulog pa sila, no? Never may mommy. Ano, hindi na... Hi, Wallace. Hindi na tataas sa 10K. Ay, malapit na ako mag, 200K. 9K na lang. Pag nag 20K ako or 30K, edi 200K na ako. Diba, sir? Wala mga ano yan, mga bot yan. Bot yan sila. Mga baliw. Hi, guys. Mamaya kasi yung alam nila yung time na magla-live ako eh. Ngayon alam nilang hindi. Alam nila, nagpapa-oras ako ngayon. 864, hello. Mami. Baka sa iba pa sila nanonood. May inaantay ako mag-end eh. Dayon, hello. May inaantay ako mag-end. Kasi nandun silang lahat eh. Naantay ko mag-end. Mamaya na lang ako magla-live. Bye! Mamaya na lang mga 11 or 10. Mawi. Maya na, tang ina mo ka desisyon.